أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Пайхамаро дийцина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йоккха лаьтта тӀехь уггар езо йолу меттигаш маьждигаш ду аьлла. Маьждигаш Аллахьана уггар дукха езаш йолу меттигаш ю. Кхана тӀедогӀу долуш долчу къематдийнахь йоккха маьждигехь шайн дог тасаделла кхуза эхаш хир болчу нахана Дала кечйина даккхийра хӀуманаш ду. Пайхамаро дийцина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематди чӀогӀа довха ди ду боху, малх герга а балийна нах шайн къинойн барамехь хьацарехь хирг болуш. Шен дог йоккха маьждигех тасаделла, маьждигачу шовкъ йолуш, кху ламазашка эхаш хир волуш волу стаг а кхана къематдийнахь Ӏарш ӀиндагӀехь хир ву боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа хьисаб дӀадаьллачул тӀаьхьа сират тӀай тӀе ло Дала дезаш ду адам. Пайхамаро дийцина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора адама а шен Ӏамал барамехь цуьнгахь нур хир ду цунна хьалхо дӀадоьдуш. И меттиг чӀогӀа Ӏаьржа меттиг хир ю, нур алсам мел хили сихох дехьавар ву аса сират тӀай тӀе ло, нур кӀезго мел хили халох дехьавар ву аса, ткъа нур кӀезиг долуш я ца доцуш хилахь, жоьжахати чу вуьйш верг хир ву. Пайхамаро боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бӀоданашкахь маьждиге эхаш болчу нахе кхаъ баккхахь, кхоччуш нур царна къематдийнахь хирг ду аьлла. Ткъа кхоччуш нур хилча хила сиха сират тӀай тӀе ло дехьаволуш хила аса, стигалахь тухуш йолу ткъес санна сиха оцу сират тӀай тӀе ло дехьабуьйлуш нах хирг бу аьлла, маьждиге эхар оцу нехан тобанах стаг дӀатухуш ду. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина вайна, маьждигехь деш долу ламаз, жамаӀатехь деш долу ламаз цӀахь дечул 27 даржа дезох ду аьлла. Стаг маьждиге ван волавелча, цо дӀа мел боккхуш болу когах АллахӀ Дала цунна дика яздеш ду, къа дӀадоккхуш ду, ялсамани чохь долу цунна даржа лакхадоккхуш ду, цул тӀаьхьа хьа а кхаьчна цо дина долу ламаз 27 даржа совдоккхуш ду, цул тӀаьхьа и маьждиг чохь мел ву ламазехь волу санна цунна ял яздеш ду. Пайхамаро боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мунафикъ нахана уггаре а деза долу ламаз Ӏуьйрий, пхьуьйрий ламаз ду боху. «ولو يعلمون ما فيهما», оцу шина ламазехь йолуш йолу ял шайна хууш елхьарий, АллахӀ Дала оцу ламазе вахача, ялсамани чохь шайна кечйина долуш долу хӀума хӀун ду хууш делхьарий, «لأتوهما ولو حبوا», текхна а маьждиге гӀорг ма бара уьш боху, оццул йоккха ял Дала кечдеш йолу дела, бусулба а волуш, Ӏуьйрий, пхьуьйрий ламазе ваханчунна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора а стаг маьждиге масаза воьду, АллахӀ Дала ялсамани чохь цунна кечдеш хьошалла ду аьлла, хьошалла ма кечвара меттиг ю хӀора ламазан дуьхьал кечдеш аьлла. Цундела АллахӀ Дала хаьржина болчу наха шайн ламазаш маьждигехь дан, цунах Дала царна йоккха ял а ло, кхана къематдийнахь уьш Ӏарш ӀиндагӀехь бан, сират тӀай тӀе ло сиха дехьа а баха, ялсамани чохь а лакхара хила долу даржанаш ло. АллахӀ Дала ламаз маьждигехь ларо ма деза лардан а, алсам маьждиге эха ийман, тавфикъ, могушалла лойла вайна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дӀаваллале тӀаьххьара дина долу весеташ хӀун ду? «الصلاة، الصلاة وما ملكت أيمانكم». Ламаз ларделаш, ламаз ларделаш, шайн куьйга кӀелахь дерг ларделаш бохуш, тӀаьххьара цо баьхна долу дешнашах дош ду-кх иза, ламаз ларделаш бохуш. Ткъа и маьждигехь лардара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма хьеххара, цо ма леллора хуьлуш ду. Дала цу тӀехь гӀо дойла, الحمد لله رب العالمين.